يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، فإني أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى فاتقوه وأطيعوه. يقول الله تعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Бусалба вошал яхаш дола хӀама бусалба наха тахан чӀоагӀа хийра даьккха, массанех дувца-дувцаш, амма бакъда леладераш кӀезига долаш дола хӀама да бусалба вошал яхар. Аз бусалба вошал мишта хила деза, цун бокъонца болаш бола кхетам а бувцаргба вай тахан, иншааллахӀ. Дала йоах Къуръан чу: أستعيذ بالله. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Даьла динах хотталелаш шо дерригаш, китабагӀеи суннатагӀеи хотталелаш, декъа ма лелаш, йоах Дала. ЦаӀ аш хилча, хӀана аьлча шо декъалой, шо цаӀ аш ца хуле, низ дӀабаргба шун, катохаргья шух. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. Шоаш моастагӀий хинна долаш йола ха дагайоахалва, йоах Дала. Шо цаӀ аш доацаш, шоайла деза ца дезаш, цхьан метте гуллуш доацаш шоай хинна йолча ханаш дагайоахалва, йоах Дала. Из иман дилларца Дала, из безам дег чу чубелар шун, Дала барт цаӀ бир шун, йоах. فأصبحتم بنعمته إخوانا. Цу Даьла къахетамца вежарий хинна дӀайиттар шо, йоах Дала. وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Цу жожагӀатен бер дисте, йисте латтар шо, йоах Дала. ХӀалакхилара гарга дар шо, жожагӀата чу чулегара гарга дар шо. Дала кӀалхардаьхар шо, йоах, иштта Дала ший аяташ белгалду шоана. Кхыдолаш дола аятагахь йоах Дала: أستعيذ بالله. لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم. Укх дунен тӀа мел долаш дола хӀама Ӏа дӀаденначул тӀехьагӀа, укх дунен тӀа мел долаш дола рузкъа Ӏа дӀадахийтача, цу шоайла ца безаш хинна болаш бола наха юкъе барт болалургбацар хьона, йоах. Уж цаӀ аш болалургбацар хьона, амма бакъда АллахӀа бир хьона уж цаӀ аш, йоах. Уж цаӀ аш бир болаш дола хӀама цар дегамашка чудоссадаь. Шоайла моастагӀий хинна болаш бола нах, шоайла ца беза болаш бола нах беза болийташ долаш дола дин дахьаш Дала цаӀ аш бир хьона уж. ДӀа Хьунайн яхача моттиге цхьа гӀазот хиннай Элчано, صلى الله عليه وسلم, цхьа фос екъаш моттиг хиннай. بعد غزوة حنين قسم رسول الله صلى الله عليه وسلم الغنائم بين قريش وسائر العرب الذين أسلموا حديثا ولم يتمكن الإسلام في قلوبهم. Из фос яьккхачул тӀехьагӀа, чӀоагӀа дукха фос яьккха хиннай Элчано, صلى الله عليه وسلم. Из фос дӀа-хьа йийкъар цо, йоах, Элчано цу Ӏарбий, къурайший тайпашта юкъе, цу Ӏарбий тайпашта юкъе. Керда иман дилла болаш бола наха луш, хӀана аьлча цар дегамаш дӀачӀоагӀдар духьа бусалба дина тӀа. Царна дукха фос йийкъар, йоах, Элчано. فأعطى لزعماء قريش وغطفان وتميم عطاء عظيما. ТӀаккха цу Къурайш тайпана, цу ГӀатафана, ГӀатафан яхаш тайпа хиннад цу Ӏарбий мехка, Ӏарбашка бахаш. Тамим яхаш дола тайпана, царна дукха совгӀаташ делар, йоах, Элчано, صلى الله عليه وسلم. إذ كانت عطية الواحد منهم 100 من الإبل. Цхьан сага Элчано луш хинна долаш дола хӀама 100 инкал яр, йоах, хӀара сага ший-ший дакъа дӀалуш Элчано, صلى الله عليه وسلم, царна юкъера цхьан сага луш хинна долаш дола дакъа дар, йоах, 100 инкал. ولم يعط النبي صلى الله عليه وسلم الأنصار من الغنائم مثل ما أعطى غيرهم. ХӀанз кхычарна еннача санна хӀама еланзар, йоах, ансарашта. Ансараш малаш ба? Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, тӀаийца волаш бола нах ба, ший къаман нах араваьккхача хана. Ансарашта Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хӀама еланзар, йоах. Из новкъа хиннад ансарашта. Оаха тӀаийца Элча, صلى الله عليه وسلم, оаха Из мисал, хьажачул тӀехьагӀа тхона хӀама денна дац аьнна, дег чу деса хиннад царна. Дуне деса хиннад царна дег чу. ТӀаккха СаӀд ибн Ӏубада, цхьа ансари хиннав, СаӀд ибн Ӏубадаца хьачувена аьлар йоах Элчанга, صلى الله عليه وسلم: «Я РасулаллахӀ, иштта новкъа ба ансараш, Ӏа даь долаш долча хӀамах. Цхьа фос екъача хана шоай юкъе ца бахийтарах чӀоагӀа новкъа ба уж», аьнна аьлча: «لما صنعت في هذا الفيء الذي أصبت، قسمت في قومك وأعطيت عطاء عظيما في قبائل العرب، ولم يكن في هذا الحي من الأنصار منها شيء». Хьай тайпан наха, да, Ӏарбашта дукха хӀама елар Ӏа совгӀата, я РасулаллахӀ. Иштта ансарашта хӀама кхаьча яц цо, из новкъа долаш ба уж, аьнна аьлча: «فأين أنت من ذلك يا سعد؟» ХӀай СаӀд, аьлар йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хьона фу хет цох, хӀанз хьо ансарех ма вий, хӀанз хьона фу хет, хьона хиннадий из иштта новкъа, аьнна. قال: «يا رسول الله، ما أنا إلا من قومي». Иштта сай къамах саг ма вий со, аьлар йоах СаӀд ибн Ӏубадата, сай тайпах саг ма вий со, царех валац, сона хиннад из новкъа яхаш санна къамаьл хьадир йоах. Цул тӀехьагӀа Элчано, صلى الله عليه وسلم: «فاجمع لي قومك في هذه الحظيرة». Ансараш хьагулбел, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, царга ала дезаш хӀама да са, царга де дезаш къамаьл да са, аьлар йоах. فخرج سعد وجمع من الأنصار، لما اجتمعوا أتى سعد رسول الله صلى الله عليه وسلم مخبرا باجتماع القوم. Ансараш хьагулбаьчул тӀехьагӀа СаӀд хьатӀавена Элчанга, صلى الله عليه وسلم, иштта хьагулбаьб аз, аьнна, хьаалар йоах. Цигача فأتاهم الرسول صلى الله عليه وسلم وحمد الله وأثنى عليه ثم قال. ТӀаккха Элча хьаараваьнна, صلى الله عليه وسلم, царна дӀадухьал этта, АллахӀа хоастам баь, Элчано, صلى الله عليه وسلم, ший къамаьл дӀадоладир йоах. «يا معشر الأنصار», хӀай ансараш, аьлар йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Хьажал, укх моттиге Элчано даь долаш дола къамаьлагӀа, цига мел латташ болаш бола ансараш бийлхаб. ЧӀоагӀа дегамаш хьадестад цар Элчано, صلى الله عليه وسلم. ХӀай ансараш, аьлар йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «مقالة بلغتني عنكم وجدة وجدتموها علي في أنفسكم». ХӀанз оаш деш дола къамаьл хьакхийттад сох. Иштта шоана новкъа хинна долаш дола хӀама да-кх из, дий, аьнна, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. «ألم آتكم ضلالا فهداكم الله». Ай, со шуга хьавоагӀача хана тувладенна ма дарий шо. Тувладенна ма дарий шо. АллахӀа со вайтачул тӀехьагӀа нийса ма дарий шо, бусалба дина тӀа хьатӀа ма доаладарий шо. «وعالة فأغناكم الله», ай, къе ма дарий шо. Дала со вайтарца беркат даь, рузкъангахьа сов ма даьхарий шо. «فألف الله بين قلوبكم», ай, шоай моастагӀий долаш ма дарий шо. Дала со вайтарца шоана юкъе барт ма барий. Вежарий даь дӀа ма оттарий шо. Из мисал Дала дикаш ма дарий шоана. «قالوا بلى، الله ورسوله أمن وأفضل». Бакъда-кх Ӏа яхар, аьлар йоах ансараша, АллахӀ а цун Элча а тӀехьа сий долаш ва-кх. Бакъда Ӏа яхар, аьлар йоах ансараша. А Элчано аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: «ألا تجيبونني يا معشر الأنصار؟» Ай, сона жоп лой оаш тӀаккха, аьнна. ХӀанз аз дӀадеш дола къамаьл дала жоп дий шун, жоп лой оаш тхона, аьнна аьлча: «بم نجيب يا رسول الله؟» Сенца лургда оаха жоп, хӀанз Ӏа деш дола къамаьл бакъ къамаьл да-кх, нийса къамаьл да-кх, фу аргда оаха, ала хӀама дац тха, аьнна аьлча: «أما والله لو شئتم لقلتم ولصدقتم ولصدقتم». ВаллахӀи, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, шо ала дехкача, сога ала хӀама ма дар шун. Шо сога ала дехкача, сога ала хӀама ма дар шун. Оаш аьнначул тӀехьагӀа наха шо бакъдолаш, наха а шо бакъдергдолаш. Шо бакъдолаш, наха а шо бакъдергдолаш хӀама ма да шун сога ала. ТӀаккха Элчано, صلى الله عليه وسلم, ший царна даь долаш дола дикаш дагардаларал совгӀа, цар шийна даь долаш дола дикаш дагарде эттар Элча, صلى الله عليه وسلم. Ала йиш йолаш дар шо сога, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم: «أتيتنا مكذبا فصدقناك». Наха харцваь, араваьккха хӀама вена варий хьо, оаха бакъваь тӀаийцар хьо, аьнна, ала йиш йолаш дар шо сога. «ومخذولا فنصرناك». ГӀо доацаш висавар хьо, оаха гӀо ма дарий хьона, аьнна, ала йиш йолаш дар шо сога, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. «وطريدا فآويناك». Хьай наха эхкаваь араваьккхар хьо, оаха тӀаийцар хьо. «وعائلا فواسيناك». Хьайца хӀама доацаш араваьннавар хьо, тхоашта дар дӀа а денна, тхоай санна вар оаха хьо, аьнна, ала йиш йолаш дар шо. «أوجدتم يا معشر الأنصار في أنفسكم على لعاية من الدنيا فألفت بها قوما ليسلموا ووكلتم إلى إسلامكم». Ай, уж нах-м е мисал хӀама хьатӀаала йиш йолаш дар шо сога. Ай, из аз царна дӀаденна долаш дола хӀама цар керда иман диларах, цар иман дӀачӀоагӀдар духьа ма деннадарий аз царна. Шун иманаш чӀоагӀа хеташ, шо шоай дина тӀа чӀоагӀа хеташ, шун шоай иманах, шун исламах тийша-тийша дитар аз шо, хӀама ца луш. Уж керда цар иман дилландаь, уж дина тӀа дӀачӀоагӀбергболаш деннад аз царца, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ألا ترضون يا معشر الأنصار أن يذهب الناس بالشاة والبعير وترجعوا برسول الله صلى الله عليه وسلم إلى رحالكم؟ Ай, уж нах-м шоай инкалаш а, шоаш денна йола фос а ийца юха цӀеношка чугӀоргба. Ай, шоацани со висар дезаций шоана? Ай, шоацани чугӀоргвар Элча ма вий, صلى الله عليه وسلم. Цар-м рузкъа-м дӀадергда кхоана лом. Из дӀаенна йола фос а яа дӀайигге. Ай, шоаца висар Элча ма вий, صلى الله عليه وسلم. فوالذي نفس محمد بيده لولا الهجرة لكنت رجلا من الأنصار. Аз АллахӀа дув буъ шоана, сай мехкара араваьнна укхаза хьаваа везаш со этта вецаре, шух хургма вар со, ансарех хургма вар со. ولو سلك الناس شعبا وسلكت الأنصار شعبا لسلكت شعب الأنصار. Беррига нах цхьан оагӀорахьа баьнна дӀабахача, ансараш цхьан оагӀорахьа баьлча, валлахӀи, ансарашцани хургма вар со, шоацани хургма вар со. Из миссел дукха ма деза сона шун. Из дунен хӀама ма дац из, аз царна керта иман дилла болаш бола наха, цар дина тӀа дӀачӀоагӀбар духьа денна хӀама ма дац из. Шух ва со, шоаца висаргма ва со, шо дукха ма деза сона, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха дуӀа дир царна йоах Элчано: اللهم ارحم الأنصار, хӀай везан Даьла, ансарашта гешт делахь. وأبناء الأنصار, ансарий дезалашта гешт делахь. وأبناء أبناء الأنصار, ансарий дезалий дезалашта гешт делахь, аьнна дуӀа дир йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. حتى قالوا رضينا برسول الله قسما وحظا. ТӀаккха аьлар цар йоах, цу хьал, цу лаьттача моттиге чӀоагӀа бийлхаб уж, из Элчано из къамаьл хьадеча хана, صلى الله عليه وسلم, шоай кхет ца деш из аларах, дуне хьалхадаларах шоай дегашка. Из новкъа хинна. Шоашцани вусаш волаш вола Элча малув, из дег чу чудисачул тӀехьагӀа кхоачам ба-кх тхона, АллахӀа Элча кхоачам ба-кх тхона, аьлар йоах. Цхьаккха хӀама ма дезац тхона хьо хинначул тӀехьагӀа. Из бахьан долаш, فلذلك الأخوة أعلى شيء في الدنيا والآخرة. Укх дунен чухьи, кхоана доагӀа долча къематден чухьи эггара сий долаш дола хӀама да-кх бусалба вошал, бусалба вошал яхаш дола хӀама. ХӀана аьлча Дала йоах Къуръан чу, из бакъдолаш дола вошал дувцача моттиге: يوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. Зуламхочо, зулам даь волаш вола саго кхоана къематдийнахьа ший пӀелгашта цергаш еттаргйолаш дола ди ма да из, йоах Дала. يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. Элчанца никъ лаьца валар аз, Элчан тӀехьаваьнна валар со, аьнна, зуламхочо ший пӀелгех цергаш еттаргйолаш дола ди ма да из. يا ويلتى لم أتخذ فلانا خليلا. Хьанехк даь волаш вола саг дунен чу хьарам хӀаман тӀа ца хинна волаш вола новкъостах новкъост ма ваь валар аз. ДӀахийра ваьккха валар аз из. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني. Нийсхо сога гаьначул тӀехьагӀа, цу нийсхона тӀера тӀера ваьккха, хьарам хӀамашка, къиношка со чувугар-кх цо, аьнна, кхайкаргва йоах кхоана доагӀа долча къематдийнахьа зулам даь волаш вола саг. Зулам даь волаш вола зуламхо. Ший дегӀа цо зулам даь дале, наха цо зулам даь дале. Из бахьан долаш Дала йоах Къуръан чу: أستعيذ بالله، الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. Новкъостий бий укх дунен чу хинна болаш бола. Цу хӀаман тӀа геттара чӀоагӀа новкъостал леладеш. Чура са хьаларадаллалца вай цхьана хургда яхаш болаш бола новкъостий. Дунен хӀама тӀагӀолла да, хьарам хӀама тӀагӀолла да, Даьла духьа доацаш дола хӀама тӀагӀолла да, валлахӀи, кхоана къематдийнахьа шоашта духьал ший-ший новкъост жожагӀате чу чу а вахийта, ший кӀалхарвала гӀертаргва из. ЦаӀ шоллагӀчун моастагӀий хургба шоана уж, йоах, укх дунен чу мел чӀоагӀа уж дукха беза бале а, мел чӀоагӀа цар гӀулакхаш леладаь дале а, дина тӀа уж хинна беце, цу хӀамано кӀалхарбоахаргбац хьона уж. МоастагӀий хургба хьона уж Даьлах кхера мел боацараш. ТӀаккха цох Дала: يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. Цу тайпара хинна болаш бола, дунен чу Даьла духьа дукха беза болаш бола новкъостий бий, царга аргда йоах Дала: хӀай са лай, цхьаккха кхерам бац шоана, цхьаккха сагото хургьяц шоана тахан. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. Тха аяташца иман дилла хинна нах ба уж, йоах Дала, бусалба болаш дӀалаьтта, дина тӀа лаьтта нах ба хьона уж. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. Дала аргда царга тӀаккха: кхаъ боаккхаш дӀачугӀо шо ялсмале, шо дӀачугӀо, шун истий дӀачугӀо ялсмале, дола ялсмале дӀачугӀо, аьнна, аргда царга. تحبرون, цу чу долаш дола хӀамах ниӀмат эц шоашта. Цу чу долаш дола ниӀматах пайда эц шоашта. Цу чу долаш дола хӀама шоана да, шоана кхы арадоаргдац шоана. يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون. Цу ялсмале чу уж дӀачуболхача хана Дала аргда царга: цу ялсмале чу шоана мел дезаш дола хӀама да шоана. Шун дегӀа мел дезаш долаш дола хӀама да шоана. Дошо яь йола пхьегӀаш, пхьегӀашца даараш хьатӀакхухьаргма да шоана цу чу. Цхьаккха цу чура арадоаргдац шоана, аьнна, дунен чу шоай дукха беза болаш бола вежарий, иштта Дала цу Ялсмале чу чубехаргба. Дала йоах Къуръан чу, даим дувцаш дола аят да-кх вай ер: «يوم يفر المرء من أخيه». Из ди да хьона из, йоах Дала, воша ший вешийх гӀодаргволаш дола ди да хьона из. «وأمه وأبيه», ший даьх-наьнах гӀодаргволаш дола ди да хьона из. Сол чӀоагӀа из хала долаш. «وصاحبته وبنيه», ший дезалах а, ший цӀен-нанах а гӀодаргволаш дола ди да хьона из. «لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه». ХӀара саг цу дийнахьа ший-ший бала болаш хургва-кх хьона, йоах Дала. ХӀара саг ший бала болаш хургва хьона. Цхьан сага вокхунца бала кхоачам бац хьона. Тахан укх дунен чу хьай воша цамогаш хилча, хьо цун зерате воде, хьай нана цамогаш хилча, Ӏа из больнице виге, кхоана къематдийнахьа шаккхе жожагӀате дӀакхувса гӀертаргва хьо. Хьажал, из миссел цу хьала тӀа саг дӀакъовлаваларца къематди хинначул тӀехьагӀа мел хала хила деза из. ХӀара саг ший-ший бала болаш хургва хьона, йоах Дала. Сагаца бала болаш хургвац хьона из. Ший гӀулакхаш кхоачам болаш хургда хьона цун. ГӀайгӀа. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «إن من عباد الله لأناسا ما هم بأنبياء ولا شهداء يغبطهم الأنبياء والشهداء يوم القيامة بمكانهم من الله تعالى». АллахӀа лайх цхьа нах ма ба шоана, йоах Дала. Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа е гӀазот баьнна шахӀидаш бац уж, е пайхамараш ма бац уж. Амма бакъда гӀазот баьнна болаш бола нах е пайхамараш хьогаш хургба царех, йоах. Хьал пайхамарал дикагӀа ба, царел дикагӀа ба яха маӀан дац цун. Царга кхаьча долаш дола даржага кхоачавалар хӀара вар аьнна, иштта хетаргда пайхамарашта а, шахӀидашта а. Хьажал, пайхамараш ма бац уж, шахӀидаш ма бац уж, йоах, амма бакъда уж хьогаш хургба царех. Малаш ба уж? Сол чӀоагӀа цар моттиг АллахӀа гарга лакха йолаш. «قالوا يا رسول الله تخبرنا من هم؟» Малаш ба уж, дувца тхона, хьа Даьла Элча, аьлар, йоах, пайхамара сахьабаша. «قال هم قوم تحابوا بروح الله على غير أرحام بينهم». Шоашта юкъе йолаш цхьаккха гаргало йоацаш, Даьла духьа шоайла дукха беза болаш бола нах ба хьона уж, аьлар, йоах. АллахӀа духьа дукха беза болаш ба. Даьла дина тӀа вӀашагӀкхетар долаш, Даьла дина тӀа вӀашагӀкъастар долаш, Даьла дина мара кхы цхьаккха хӀамано уж связывать беш хӀама доацаш, иштта нах ба хьона уж. «ولا أموال يتعاطونها». Шоайла дӀа-хьа телаш дола рузкъаш доацаш шоашта юкъе. Цхьа хӀаман тӀехьа йоацаш цар гаргало. «فوالله إن وجوههم لنور», йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Аз АллахӀа дув буъ шоана, цар юхьмараш нури ма я, цар юхьмараш, йоах, кхоана къематдийнахьа. «وإنهم على نور», нура тӀа хургба уж кхоана къематдийнахьа. «لا يخافون إذا خاف الناس», нах кхераш хинна цу дийнахьа кхераш хургбац уж цхьаккха хӀамах. «ولا يحزنون إذا حزن الناس». ГӀайгӀа хинна нах гӀайгӀа хургбац уж. Абу Давуда дийца долаш дола хьадис да из. МуӀаз ибн Джабала йоах, Даьла раьза хилва цунна, Элчано оалаш хезар сона, аьнна. يقول: قال الله عز وجل, Дала аьннад, къудси долаш дола хьадис да ер. Тирмизе дийца долаш дола: «المتحابون في جلالي لهم منابر من نور يغبطهم النبيون والشهداء». Со бахьан долаш шоайла дукха беза болаш бола нах ба, йоах Дала. Со бахьан долаш. Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа нура тӀа хургба уж, йоах. Нура яь минбараш хургба царна. «يغبطهم النبيون والشهداء». Пайхамараши гӀазот баьнна болаш бола нахи хьогаргба цу наха, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха кхыдолаш долча хьадисагахь йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم: «سبعة يظلهم الله تعالى يوم لا ظل إلا ظله». АллахӀа дар мара Ӏи доацача дийнахьа, цу кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа ворхӀ тоабагӀа нах ба хьона, ворхӀ саг ва хьона Дала ший ӀиндаргӀа кӀал лоаттавергволаш. Цхьаккха сагото йоацаш, цхьаккха гӀайгӀа йоацаш, цу кӀал латтаргболаш ба. Хьалхарвар إمام عادل, нийсхо еш хинна волаш вола имам ва хьона. Нийсхо еш хинна волаш вола имам ва хьона. وشاب نشأ بعبادة الله, шоллагӀвар Далла Ӏибадат деш лаьтта, къона волча хана денз Далла Ӏибадат деш хинна волаш вола зӀамсаг ва хьона. ورجل كان قلبه معلق بالمسجد إذا خرج منه حتى يعود إليه. Маьждигаца дог хоттаденна долаш вола саг ва хьона, даиман маьждигаца волаш. ورجلان تحابا في الله فاجتمعا على ذلك وتفرقا. Даьла духьа шоайла дукха беза болаш бола нах ба хьона. Цу Даьла духьа вӀашагӀкхеташ, Даьла духьа вӀашагӀкъасташ, Даьла духьа шоайла дукха беза болаш бола нах ба хьона, кхоана къематдийнахьа АллахӀа ший ӀиндаргӀа кӀал лоаттавергволаш, сагото хургйоацаш. ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. Ше цхьаь висача хана Даьла хьоахаваь, къематди хьоахадаь, из Ӏазап дагадеха, бӀаргех хий ӀодагӀа волаш вола къонах ва хьона. Кхоана къематдийнахьа Дала жожагӀате чу бог байтаргбац цун ши бӀарг, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. ورجل دعته امرأة ذات حسب وجمال فقال: إني أخاف الله. Цхьан кхалсаго хьатӀавийха волаш вола саг ва хьона, цхьа хоза йолаш, цхьа моттиг йолаш вола кхалсаго хьатӀавийхача, со АллахӀах кхер хьона, аьнна, юхакхийтта волаш вола къонах ма ва хьона. Из Дала кхоана къематдийнахьа ӀиндаргӀа кӀал лоаттавергва хьона. ورجل تصدق بصدقة حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه». Аьтта кулга кхыметтел ший аьрда кулга, ший аьтта кулго дӀалуш дола сагӀа кхыметтел бӀарга ца яйташ, иштта сагӀа луш хинна волаш вола саг ма вий хьона, то есть къайла дукха сагӀа телаш хинна волаш вола саг ма вий хьона, цу категореш юкъе лоаттавергволаш, аьнна. Из бахьан долаш Абу Дарда из йоах, Даьла раьза хилва цунна: «إن من الدعاء الذي لا يرد دعوة الرجل لأخيه بظهر الغيب». Дала юхатохаргдоацаш, Дала юха ца тохаш долаш дола дуӀаех дуӀа ма да хьона, йоах. Къайла волча хана бусалба вошас ший бусалба вешийга деш дола дуӀа Дала юхатохаш ма дац хьона из. Хьал Умму Дарда из йоах, цу Абу Дарда пайхамара сахьаби ва из, Даьла раьза хилва цунна, цун фусам-нанас йоах: «كان لأبي الدرداء 306 خليل من 100 خليل في الله». 306, 306 новкъост вар цун, йоах, цу Абу Дардаи, цу Даьла духьа гаргало лелаеш сахьабаш хиннаб уж, табиӀунаш. «يدعو لهم في الصلاة», хӀаранена царна юкъе кхыйолча асарашка, хӀаранена цӀи йоаккхаш, ший ламаза тӀа дуӀа дора цо царна, йоах, хӀаранена. «فقلت لهم في ذلك», тӀаккха хаьттар аз цунга, йоах, иштта чӀоагӀа хало хӀана ю Ӏа хьона? Даиман уж хьехабеш, даиман уж бувцаш, иштта чӀоагӀа хало хӀана ю Ӏа хьона? 306 саг лен дагаве атта мишта да? «فقال: إنه ليس رجل يدعو لأخيه في الغيب إلا وكل الله به ملكين يقولان لك بمثل». Дала бусалба воша ший бусалба вешийга дуӀа деш хинначул тӀехьагӀа ши малейк отт ма дий хьона, аьлар, йоах, Абу Дардас. Хьай Везан Даьла, хьа лаьво дийха долаш дола хӀама, цо царна дийха долаш дола хӀама укхунна лелахь яхаш. «أفلا أرغب أن تدعو لي الملائكة». Малейкаш сайна дуӀа дарах се хӀана воаккх аз тӀаккха? Малейкашка дуӀа дайта мегац аз сайна, аьлар, йоах, Абу Дардас. «الأخوة في الله، الإخوة في الله هم الذين يشفعون بعضهم لبعض يوم القيامة». Из бусалба вежарий кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа шоайла шафаӀат дергда цар, цхьан вокхарна шафаӀат дергда цар. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «حتى إذا خلص المؤمنون من النار». Иман дилла болаш бола нах цу жожагӀатенах кӀалхарбеш баьлча, моастагӀаш дӀатӀехьабаьлча сирата. «فالذي نفسي بيده», са дегӀ ший бе долаш волча АллахӀа дулл бу аз, уж дӀатӀехьабаьнначул тӀехьагӀа, йоах Элчано: «ما منكم من أحد بأشد مناشدة لله في استقصاء الحق من المؤمنين لله يوم القيامة لإخوانهم الذين في النار». Аз АллахӀа дулл бу шоана, йоах, ший хьакъ хьадехарал чӀоагӀа кхоана къематдийнахьа укх дунен чу саго ший хьакъ, шох саго хӀама мишта дех, ший хӀама дӀадаьккхачул тӀехьагӀа геттара корзагӀваьле, нах орцагӀбаьхе, ший хӀама хьадаккха гӀерташ хул саг. ВаллахӀи, ший хӀама дӀадаьккхачул тӀехьагӀа, ший хӀама шо хьадаккхарал сутарах хиларал чӀоагӀа сутара хургба уж кхоана къематдийнахьа, шоай жожагӀате лоагӀаш болаш бола вежарий Даьлага жожагӀатера арабахаш хьачубайта иштта кхоана ялсмале яхаш. Из миссел чӀоагӀа дехаргда ма да цар, шоай хьакъ хьадехаш санна, кхоана къематдийнахьа АллахӀагара дехаргда ма да цар, цу ялсмале шоай дӀачубаларехь, хьа Везан Даьла, арабаха тха вежарий, жожагӀате лоагӀаш болаш бола тха вежарий хьаарабаха. «يقولون ربنا كانوا يصومون معنا», хьа Везан Даьла, тхоца марха кхоабаш ма барий уж, яхаргда цар. «ويصلون ويحجون», ламаз деш ма барий уж тхоца, хьажол деш ма барий уж тхоца. «فيقال لهم», тӀаккха аргда царга, йоах Дала: «أخرجوا ممن عرفتم». Шоашта мел вовзар араваккха, аргда цар. Шоашта мел вовзар араваккха. «فتحرم صورهم على النار». Цар юхьмараш жожагӀатен хьарам ергья шоана тӀаккха. «فيخرجون خلقا كثيرا», йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Дуненахьа дукха халкъ арадоаккхаргда цар, йоах, цу жожагӀатера. Из да-кх бусалба вошал, Даьла духьа долаш дола бусалба вошалах хьабаргболаш бола пайда кхоана къематдийнахьа. Ялсмале дӀачубахачул тӀехьагӀа, хьа Везан Даьла, вежарий бар тха, аьнна, дагаух шоай вежарий, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Укх дунен чу иштта тхоца гӀулакхаш дилла, дунен чу тхоца хам болаш бола вежарий бар тха, тхоца гу мишта гу тхона уж, аьнна, аьлча, тӀаккха АллахӀа цига цар даь долаш дола шафаӀат бахьан долаш жожагӀатера арабаьха, ялсмале хьачубоаларгба уж, йоах. ТӀаккха Даьла духьа хинна доацаш долаш дола вошал, из укх дунен чу мара дац, из укх дунен чу хилац дукха долча хьала тӀа. Даьла духьа доацаш долаш дола хӀама мел чӀоагӀа дув бе уж вежарий бале а, укх дунен чу долаш дола, дунен хӀама тӀа гӀолла долаш дола вошал дехе дӀадоал къематдийнахьа, хӀаьта а деха дӀадоал из хӀама. Дала йоах Къуръан чу: «فليس له اليوم هاهنا حميم». Тахан, йоах, къематдийнахьа Дала новкъост хургвац цунна кӀалхарваккха. Из кӀалхарваккха новкъост хургвац цунна тахан. «ولا طعام إلا من غسلين». ГӀислин яхаш дола даар мара хургдац цунна. Из гӀислин яхаш дола даар фуд? ДӀа жожагӀате Ӏазап болаш бола наьха дегӀа Ӏоухаш йола мӀад я, сев. Из я из. Из мел дергда цунна, из дуа дергда цунна, из даар. Из мара кхы даар хургдац хьона. «لا يأكله إلا الخاطئون». Къинош даь болаш болча наха мара дуаш хӀама ма дац хьона, йоах Дала, чӀоагӀа дегаза долаш, во хьаж йоагӀаш дола даар ма ду хьона из. Из бахьан долаш бусалба наха шоайла, бусалба вежарашта хьукъукъаш, шоай бокъонаш лораеш хила беза. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «حق المسلم على المسلم ست». Бусалба веший ший бусалба вешийна тӀа ялх хьакъ да. Хьалхардар: «قيل ما هي يا رسول الله؟» Фу хӀама да из, аьнна аьлча, «قال: إذا لقيته فسلم عليه». Из хьайна духьалкхийттачул тӀехьагӀа цунга салам лелахь, хьалхара хьакъ из да хьона. «وإذا دعاك فأجبه». Цо хьо хьавийхачул тӀехьагӀа цхьан хӀамах дӀагӀолахь из волча. «وإذا استنصحك فانصح له». Цо хьайгара цхьа насихьат дийхача, насихьат делахь цунна, цхьа дика хӀама хьеха сона аьлча, дика хӀама хьехалахь цунна. «وإذا عطس فحمد الله فشمته». Цо аршинг баьккхачул тӀехьагӀа, «АлхьамдулиллахӀ», цо оале, «يرحمك الله», аьнна алахь цунга. «وإذا مرض فعده». Из цамогаш вале, цунна зерате гӀолахь. «وإذا مات فاتبعه». Из венна вале, цунна тӀехьа дакъа ламаз де, из дӀаволла гӀолахь. Уж ялх хьакъ да хьона хьа лораде дезаш. Из бахьан долаш пайхамара сахьабашта юкъе, раьза хилва царна, мел чӀоагӀа из хьукъукъаш шоай лорадеш хиннаб аьнна аьлча, дӀа Маккара Мадинате хӀижрат даьчул тӀехьагӀа пайхамара, صلى الله عليه وسلم, ансарашти мухӀажирашти юкъе барт баьб пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Ӏабдуррахьман ибн Ӏавф, раьза хилва царна, пайхамара сахьаби, хьалха шоай моастагӀал деш хинна долаш дола къамаш, тайпаш, царна юкъе барт беш хиннаб Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьа а бехаш хӀаранех, цу тайпан наха хӀаравар хьа а бехаш, шо шиъ воша ва шоана, вежарий да шоана хӀанзчул тӀехьагӀа аьнна, иштта вошал юкъе долаш хинна. Царна юкъера ба Ӏабдуррахьман ибн Ӏавфи СаӀд ибн РабиӀат ал-Ансари шиъ. Ер Ӏабдуррахьман ибн Ӏавф цу хана рузкъа хӀама доацаш хиннав, тӀаккха СаӀд ибн РабиӀа рузкъанга чӀоагӀа паргӀато йолаш саг хиннав. Царна юкъе вошал деллад Элчано, صلى الله عليه وسلم, шо хӀанзчул тӀехьагӀа вежарий да шоана аьнна. ТӀаккха СаӀд ибн РабиӀата аьннад: «Хьажал, Ӏабдуррахьман, сога ши беш я хурмай гаьнаш ягӀаш. Са шиъ фусам-нана, хьога цхьаккха хӀама мишта да? Хьавале, сона царна хьа а ве, хьайна езаш йолаш йола беш хьахаржа, из хьона дӀалургья аз. Нагахьа санна саг йоалае хьо хьашт вале, хьа саг йоалае аьттув беце, аз сай цхьа фусам-нана ютаргья хьона», аьнна, иштта къамаьл дича, Ӏабдуррахьман ибн Ӏавфа аьлар йоах: «Цхьа хӀама дезац сона, АллахӀа беркат долда хьогахь долаш дола хӀама, базара тӀа нийсве со, базар ергьяр аз», аьнна аьлча, базара тӀа дӀалургар цо из йоах, цигача хӀама хьаэцаш, юхайохкаш, иштта цу базараш, цхьа кӀезига ха ялехьа, чӀоагӀа рузкъангахь Дала беркат даь, урдо дӀадаллал ахча гулдир цо, рузкъа гулдир цо йоах, цхьа 5 динар, 5 дирхӀам хиллал цхьа дошо гулдир цо йоах. Из гулдаьчул тӀехьагӀа Элчано, صلى الله عليه وسلم, иштта: «Саг йоалае воал хьо хьай, Ӏабдуррахьман», аьнна аьлча, «Воал, иштта фуд хьога, ер да сога», аьнна аьлча, цигача Элчано, صلى الله عليه وسلم, дуӀа дир цунна йоах. Цигача аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم: «Хьай саг йоалаеш хуле, أولم بشاة، أولم ولو بشاة, цхьа устагӀа бий кхы меттел, цхьа кӀезига хьоалчагӀ делахь, وبارك الله في مالك, АллахӀа хьа рузкъангахь Дала беркат долда хьона», аьнна. Хьажал, из миссел Элчано дуӀа даьчул тӀехьагӀа Ӏабдуррахьман ибн Ӏавфа йоах: «ВаллахӀи, йоах, цу Элчано дуӀа даьчул тӀехьагӀа кхы меттел со тӀехьа волаш хилча, кхера кӀал, кхы меттел аз кхера хьалайбеш, кхы меттел дошо корадоагӀаш, из миссел чӀоагӀа рузкъангахь сом ваьлар со», йоах. Хьал 10 сахьабийчун юкъе ва из Дала ялсмала кхаъ баьккха болаш ба. Ялсмалца кхаъ баьккха болаш ба. Царна юкъе рузкъангахь, из тахан аьлча, миллионер хинна саг ва-кх из. Ший мел долаш дола рузкъа Даьла наькъа тӀа дӀаухийташ. ДӀа Элчано, صلى الله عليه وسلم, цхьан дийнахьа: «من جهز جيش العسرة فله الجنة», кӀалдиса долаш дола эскар, дӀа Хандакъе арабовлача хана гӀазота, цхьаккха тайпара рузкъа доацаш, хийла нах хьаухача хана: «Я РасулаллахӀ, хьайца хьадайта тхо», аьлча, дӀатӀаховшабе говр йоацаш, царна дӀадала хӀама доацаш, Элчано нах чуихта йолаш йолча хана, цу моттиге ший мел долаш дола рузкъа хьадир цо йоах Ӏабдуррахьман ибн Ӏавфа. Ший мел долаш дола рузкъа хьаденачул тӀехьагӀа: «ХӀай Ӏабдуррахьман, хьай цӀен фу дитад Ӏа?» аьнна аьлча, «Ер аз укхаза хьаденачул шозза дукхагӀа цӀагӀа дитад аз», аьнна аьлар йоах. «Шозза дукхагӀа цӀагӀа дитад аз». «Ай, фуд Ӏа царна дитар?» аьнна аьлча, «АллахӀои Элчано яь йолаш йола чӀоагӀо я аз царна йитар, АллахӀо рузкъах хоадабергбац аьнна, чӀоагӀо яьй царна. Цу чӀоагӀонах тийша ва со, из чӀоагӀо йита аз, укхаза хьаденачул шозза дукхагӀа ма да из», аьнна аьлар йоах. Хьал, цу хӀамах тийша-тийшаш бита. Из бахьан долаш, иштта из вошал цар лорадарах, цу дуненал из къематди цар хоржаш хинна хиларах, Дала ялсмалца кхаъ баьккхаб царна. Из бахьан долаш Ибн Ӏаббаса йоах, Даьла раьза хилва цунна: أربع لا أقدر مكافأتهم. Виъ саг ва хьона, йоах, цу виъ сага дала дезаш дола хьакъ са дӀадала вӀаштӀехьдаргдоацаш. Сона гӀулакх даь, из цар хьадаь долаш дола гӀулакх царна юха когаметта оттаде вӀаштӀехьдаргдоацаш виъ саг ва хьона, йоах. رجل بدأني بالسلام, салам сога хьакховдадаь волаш вола саг ва хьона, йоах. Цо сона даь долаш дола дика дий, из цо даьккха долаш бола маьл юхабаккха вӀаштӀехьдаргдац са. Цо сона даь долаш дола гӀулакх цунна юхаде вӀаштӀехьдаргдац са. Сога маьл баьккхийтаб цо. ШоллагӀвар ва хьона: ورجل وسع لي في المجلس. ДӀа со вагӀача моттиге иштта паргӀата со вагӀийташ. Ахьа вагӀача моттиге кӀезига паргӀато сона яь волаш вола саг ва хьона. Цо сона даь долаш дола гӀулакх цунна юхаде хила вӀаштӀехьдаргдац са. КхоалагӀвар ва хьона: ورجل اغبرت قدماه يمشي في حاجتي. Аз сай цхьан гӀулакха хьа а вийха, са гӀулакха хьавоагӀаш, ший ши ког бӀехбаь, са гӀулакха хьавоагӀаш волаш вола къонах ва хьона. Цо сона даь долаш дола гӀулакх юхаде гӀулакх дац сона. Из миссел чӀоагӀа гӀулакх да сона цо даьр. أما الرابع, амма бакъда виълагӀвар вий, аьлар йоах Ибн Ӏаббаса: فما يكافئه عني إلا الله. АллахӀа мара кхоана къематдийнахьа цун бекхам юхабергбац хьона. АллахӀа, уж вож кхо хӀама укх дунен чухь де тарлуш, ца де тарлуш да юха. Амма бакъда виълагӀвар вий, аьлар йоах Ибн Ӏаббаса. Цо сона даь долаш дола гӀулакх кхоана къематдийнахьа АллахӀа мара цунна юхадергма дац хьона. АллахӀа мара вӀаштӀехьадергма дац хьона цун гӀулакх юхаде. Малув из аьнна аьлча, قيل ومن هو, малув из аьнна аьлча, قال رجل نزل به أمر. Цхьа сагото енна саг ва из, аьлар йоах. Цхьа сагото енна. فبات ليلته يفكر بمن ينزله. Цу бийсан Ӏохайя уйла ю цо, йоах. Везан Даьла, мала волча гӀоргвар-хьогӀ со, е бала котбе, е сагото дӀаяккха, мала волча гӀоргвар-хьогӀ со. Хьанега дӀакховдабергбар-хьогӀ аз ер сай бала, аьнна. ثم رآني أهلا لحاجة فأنزلها بي. Цул тӀехьагӀа со дагавох цунна, йоах Ибн Ӏаббаса. Со дагавийхачул тӀехьагӀа со ший хьашт кхоачашде ахӀал хетте, со волча тӀавоагӀа из, йоах. Иштта Дала цу бийсан ваьгӀа-ваьгӀе, ший сагото хьанега дӀакховдадергда ца ховш, из сагото мукъаяккха аьнна, Дала сона тӀахьожаш ва из. Цу саго сона деш дола гӀулакх да, йоах, хьажал, укх дунен чухь цунгара хӀама дӀадеха воагӀаш ма вий из. ХӀаьта а дехьа Ибн Ӏаббаса къематди да теркалдир. Укх дунен чухь сона цо деш дола гӀулакх кхоана къематдийнахьа АллахӀа мара юхадергма дац, йоах. Из миссел чӀоагӀа гӀулакх ма да сона цо даьр. Из бахьан долаш да из Элчан хьадис: من نفس عن المسلم كربة من كرب الدنيا. Дунен балах цхьа бала бусалба сагах дӀаайбаь волаш вола саг, نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة. Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа долаш дола балагӀеи саготонагӀеи балаш Дала дӀаайдергда цунна, яхаш дола из хьадис кхетадаь хиннад цар, кхетаде дезача тайпара. ХӀаьта укх дунен чухь болаш бола бала рузкъанца, кхыдолаш дола хӀаманца дӀакъовларгба. Мел чӀоагӀа хьо кхоачара саг венна вале, кӀезига сатехача, сагото дӀайоал. Даиман саготонца зувш саг вац, даиман сагото йолаш саг вац, сагото йолаш, паргӀато йолаш ханаш йоагӀа. Амма бакъда кхоана къематдийнахьа хьога хургйолаш йола сагото, из вӀалла дӀайигйоацаш йола сагото я хьона. Из бахьан долаш, укх дунен чухь бусалба сагах цхьа гӀайгӀа дӀаайъяь волаш вола саг, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа Дала цунна гӀайгӀа дӀаайъяргма я, йоах, эггара чӀоагӀа из хьашт волча хана. АллахӀа ше из бусалба воша лораде иман, тавфикъ лолда. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله، الحمد لله على إنعامه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأصلي وأسلم على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين. عباد الله، فإني أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، يا ذا القوة المتين. اللهم فك قيد أسرانا وأسر المسلمين، وردهم إلى أهلهم سالمين. اللهم انصر المسلمين في فلسطين، اللهم انصرهم على عدوهم من اليهود الكفرة الفجرة. اللهم دمر اليهود الغاصبين المغتصبين. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم من أراد أهل السنة بسوء فأشغله بنفسه ورد كيده على نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه يا ذا الجلال والإكرام. عباد الله، صلوا وسلموا على من أمر الله تعالى بالصلاة والسلام عليه في قوله: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.